Wénten napi puniki? Indayang Déwa Cingak. Puniki wantah ring madyaning latihan. Dados Déwa nénten. Ampurayang pisan. Sané wau titiang nénten kairing. Titiang nénten dados. Pisan titiang. Mriki kawé gedong. Panes bara Déwa, nénten prasida sira. Puniki nggih. Urusan. Wéh, ora sing. Wah, nih. Puniki nggih. Mangda gelisang. Sing ada. Puniki nggih, patut sakadi atur aring Déwa, wan niki sampun madyaning latri, terus punika Déwa kagedongan. Pamit. Adi, ampurayang dadi sira. Rasa kebus baru. Nah, nu dagingnya minyak lo. Sing adi. Nah, beli. Ini, GPU, GPU. Wah, GPU malih panes baru. Ayu Déwa sampun aku mangkin. Sané mangkin sapuniki beli. Duaning sapuniki rasa kawéntenan. Wenginé sané mangkin titiang pacang matulak wali budal, budal. Mangkin kan budal. Bisa dibuka. Pacang mangkin. Bener. Benjangan sirep I Déwa dumun. Niki madyaning latri. Doh pura doh saking koripan. Ngomong nak budal. Adi ampurayang. Kan tadi anak niki. Rasa kedang pesan kenapa bakal matulak wali budal. Ampun, ya gitu. Beli. Ada masalah. Titiang pada budal, budal. Iya, iya, iya. Ya ampun, pemirsa. Gojek, ada nggak Gojek? Adi, mangda gelisang, pang yang beli jagi ngiring yadi, jagi matulak wali ka jagat Déwa meneng mriki sira. Oke. Mailo, mailo. Yén sapuniki, mangda nénten beli sangkas. Ya, apa dia? Yang pacang matulak wali ya, beli, beli. Ya, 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 lurus, nah, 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 nah. Kemudian beli atur ngalih daya penembak. Udah, udah. Adi. Sampun nénten prasida pinangan. Saking suwé beli. Jagi mapikayunan. Ya, ya. Mangda prasida masikian dengan déwa. Ya ampun. Rahina kalawan déwa. Ya ampun. Ayo tarik, Bang. Ayo, Bang, tarik, geles, geles, geles. Aduh, napi? Napi nikang atuh wong itu? Nih, nih. Mata buta, kuping sebelah. Sak piring tawang kengken tawang jelas. Apa nanti? Iya. Nang boleh lagi. Aduh. Wangkongnya cekel bono lagi. Ah, cekel bono lagi. Iya. Nyak, ini. Iya. Sabinaning kalistu ayu, nang jai nolih, ritatkala yatim kuning malu. Nah, ritatkala nyelebat. Ngemu makut. Awak ngawak ngemu madu. Kaluih nadin gelah kawan ci. Napi kaluihan? Yén biasané wong pawasri masusu dadua. Masusu dadua. Nadin gelah kuda. Ada kalau mau Cokor Déwa? Ini dua. Iki dua. Ini dua. Iki dua. Ini ben dadua, ini dadua. Begitu ini ben dua. Peteng ben dua. Kan tenang nadin tiang masusu. Berarti kan liu lah karena. Nah. Ini. Ada di balik bangkung. Ini. Oh iya, ya sampun, Ibu Adi. Pakai dumun. Lipat, lipat dan kulit dulu, nih. Ya, jadi mau pamit, dumun. Oke, dumun, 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 dumun. Tidak pamit, dumun. Swarga itu. Nggih. Asampunang pisan sasi ritatkala wengi, nunggil ritatkala wengi. Beli, dan diajak ngono itu, beli. Ayo, ayo, ayo. Sakit. Dija rasa rerahan titiang malih. Wéntené titiang iriki ring tepining segara yukti. Madéwék sampun tua, gelah titiang geginan. Geginan titiang pinaka bhinéka ka segara titiang ngrahina. Boya wénten tios wantah ngruruh pangupa jiwa. Kémaon suéca Ida Hyang Rama Kawi. Mawiwit sangkaning éling titiang makta padéwékan. Iriki ring segara titiang kapica sané kabaos sarana. Nika anggén titiang nglanturang kauripan titiang. Risedek raris titiang sampun ngamolihang sarana punika. Mawastu makuéh semeton titiang. Kraman titiang tedun mriki ring padukuhan titiang. Boya wénten tios dados nunas tamba. Iriki rasa bangga manah titiang. Kéwanten suka kelawan dukané ten dados pisan. Yén rahinané dibi raris wénten salah sinunggil semeton titiang mriki nunas tamba, yén napi kadén makawin. Rasa képék setruk kawéntenanipun. Sarana sané tunas titiang iriki ring segara, wangsuh titiang, nika anggén titiang tamba mawastu prasida kawéntenanipun. Nika sané rasa bangga, kémaon. Sané mawinan rasa sepet manah. Gelah titiang somah, béh Déwa Ratu Agung. Mara liu anaké mai teka ka padukuhan. Ada dibi anak bagus sing mabapa. Sira rasa tan kedeg, sira rasa tan sutekel ring sajeroning awak. Ada nak bagusan sing teka mai maubad, ya prajani, ya répot kapawan. Mapayas, malipstik, mapedikur apa adané prajani. Duning ranah. Raib kemetén, marus ngedétan, yéh, kudik apé mecetan, yén nyén katén ajak mecet. Dija rasa tongos dadi nak wani yén kéto. Luung pan beli nyelékin tiang. Yan monto kadi rasa tiang tresna ka beli. Satia tiang ayahin ukudan beli dong dadi atin beli nyelékin bukan tiang. Nyén nyelékin beli? Yén beli ngorta uling tuni nak apa né ada, apa né mula. Nak mula tuun satuan, bisa sing dikenyelek di rumah. Nek kén, nek kén diingat-ingat. Ingat-ingat apa? Udah saya beli laporan. Ada tiang. Lo kén kurang beli. Yang mana tuh sayang dia sampai beli di itu mirip. Oh, sayang. Sayang dia sampai beli. Ulian sayang. Ulian yang sayang. Yang dibi ada nak bagus teka tu. Lian seledin, lian payah sayang, lo ajak beli. Oh, beli nak cerita apa dia? Jelas lah. Ini cerita itu. Bukan kena-kena. Bukan si mani yang numpang ayah ragan beli. Nah. Saya dia senyak kelakan ayah bukan beli. Artinya sebelah beli nake bang lo. Bang dia. Ane di bisanya tu. Ulian iluh ngemang maksa, ulian iluh tresna kén beli. Wéh. Kén. Kan jadi ini dia udah dadi nih orang. Yang urusan yang kekurangan sing sana, pamekas nih jani. Beli ulian jani, ulian yang sing dadi jelek-jelek kekurangan. Mungkin sing jelek yang mas mau beli masih ada lain. Oh, sing dadi jelek kekurangan. Men kenal lu, eh. Bang Iken beli mah kurang ajar lu. Apa mungkin sing jelek yang Saudé tiang pelih nuturin tiang. Kéto, ngetawang tiang apa somah sih, kéné cara beli ya. Lah, usagone bakat aja nutur. Wah, saja kéné nyén sing curiga. Ayah. Yén rasa sing curiga. Dan oleh ida dané dini onyan takonin. Yén beli nglakuran kok kéné, nah, jejak. Dengan beli kéngkén. Nah, yén dadi pangidih beli, yén merasa saja lu sayang ajak beli, ada dini di tepining segara, kéngkén sepatutné dadi anak. Kasih jadi gini. Yén iraga nyatua liu-liu, sing telah sah mapan iraga nyatua, né sing inget lho. Sesukat beli maan ané madan apa adané pica dini ané madan aku lupa. Saja beli. Kéngkén kadi rasa dini di kono. Ngerahina liu anaké. Ada dogén nyama braya niki. Nah. Kabeh niki déwék. Oh. Yén imargamayang beli tak belah. Sing pabeli. Langi sedukan. Ya. Isi sing dadi kéné ngisi tungkat melah. Nah. Aja, raga berdua ngajak ngisi tungkat. Né, tawang lu né. Né kakul. Yén alih wigunané kakulné nak liu wigunané. Né satmaka anggon sesuluh hidup. Kéngkén cara sengaké. Yén iraga dadi pemimpin apang prasida nekul ja i kakul. Kéngkén cara nekul i kakul. Kéngkén cara nekul. Yén tegul besik sinah ya bakal keles. Pamekasné keneh anggon nekul. Aduh, cara beli ajak iluh jani. Yén suba lantas keneh iraga mamesik dini ajak galuh, apa bakal nyén bakal nyidang ngalu sing ada. Pamekas keneh iragané teken. Bener. Banyak raga rumah terpusat. Di pamekas, mending iluh urip beli ka peken, beli kopi mapan ida dané liu nunas sama mai kéngkén. Apa? Yang saya pegang, ingat yang orta mapan ada tanya di kena jalan ke renting mobil. Masih ada nih. Iya, bener sih. Mapan kali aku bener, bakal ada perempuan. Mapan lu aja beli ada di wewidangan ini, patut iraga ngatur layah. Nah, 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 coba. Bukan beli kan terus ngisi ya. Kalau bang ngisi. Lokolen, jadi deh, itu aja. Yén orang kéweh nglakuranang jegég kéweh. Yén orang aluh, aluh, aluh demen ati nyangkut. Ya. Halo. Wah. Ya. Iya, ada boleh. Apa tulungan? Hei. Hah? Jangan ngiring nih. Jangan kono. Wéh, wéh. Pulang, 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 pulang. Pedang. Yén sebenarné né. Nak beli maan, sing yén matakon nyén né. Oh, nak konén maan. Konén, konén maan. Jangan ada anaknya sing mawah. Sing mawah. Seken beli. Oh, seken. Bari yang matakon beli. Eh, saya malu. Yang matakon kan dia yang takon kan nih. Itu malu. Dia sing ada lén Ida Dwagung Istri. Ida Dwagung Istri dia kawan ngawang-ngawang memunyi. Yang sadar orang. Yang Dwagung Istri kan aku sompral-sampring karena bodoh. Eh, iya dua nih. Eh, nyine nyalian, ke jair, bungut nyi kesuah. Bungut nyalian sih, bungut nyalian. Eh, cang sing percaya orang itu nyi. Yén sing mau bukti, cang sing nyang ugut munyi nyi. Apa kalau dia memang bukti? Ida Dwagung Istri, tawang ini. Yén Ida Dwagung Istri. Dija ada unduk Ida Dwagung Istri ke kéné. Kena bayo, tawang marah pesan. Dia nggak nawang. Si nawang putri ning dong. Dia nawang. Cek. Benar, benar, benar. Benar, ampun, Bos. Mémé, mémé, gitu. Aduh, mémé. Nah, mau mémé tadi, mau mémé kata dia. Dia nak makelo, nak ngayah kita. Nah, jadi dia apa takon? Ida Dwagung Istri. Tangkil, tangkil, dari wéh, tangkil. Tangkil. Wéh, wéh. Pekaruan timpal negak, ada nak tangkil merujuk. Sing kéné, sing kéto. Hah? Né mapan itu. Ini nang dia apa? Udah malu. Eh, pang sing kéné kéto. Pang sing ngalang lantur ida begitu. Karena barang dulu kan iring ida. Koné ida sisu. Benar. Jani patut aja. Kita lautan. Cuk. Om Swastiastu. Cang sing tén main drama. Kombén main drama sing mau baju ya dingin. Aduh. Mun liu nak mau balik. Biasané men tiang ngigel drama tén mau balik. Nak pemangku jak sekan gamel kan. Tapi niki tiang di Abian Basé niki wénten kisah tiang. Tiang dumun demen ngalih drama tiang saking Badung. Nggih. Nggih, ragané kan di Gianyar iki. Kan gamel ijo. Gianyar, tiang di Badung ke didian tiang. Paman ja ngatur ayah koné drama legend. Niki madan gumi banjar koné. Désa Abian Basé. Tiang orin ngalih drama Abian Basé tiang di Koboan. Ket ke Abian Basé Badung ket alih. Jaga minggu ngalih drama Abian Basé, kan wénten drama niki gitu. Ada nak olas ngalih di Abian Basé dini. Man tangkil ja atué. Waji niki, niki salaman né. Yén tekan gamel to bo wayah-wayah bo jeg raga nu mau balih ya bo dadi tukang gamel. Tapi seragam pakaiannya bagus. Udeng, Tepuk tangan, eh. Baju seragam. Udeng seragam. Kulit seragam. Coklat. Ni tiang dadi panitia mangkin, panitia, panitia apa orang ini? Oh, panitia karya pelebon. Niki ring Kauripan. Oh, Kauripan. Tuh, ingat-ingat nih. Dadi panitia, dadi panitia niku ampura paling kéweh. Yén luung ban gaé panitia man apa dané nama. Coba yén jelék karya sing majalan mulus panitia sing malu man ujatan. Patuh cén jani niki panitia G20. Nah, oh, G20 niki penyanggra dari mana macam-macam negara kalau tahu niki. Termasuk sepak bola dihentikan karena Uruguay. Oh, dini kan enak di uli-uli Abian Basé tekané. Sepak bola luar negeri nika nak uli Abian Basé tekané karena ada gaé. Gaé liu sing maan badané sepak bola Uruguay. Kan Uruguay kan gaé. Maroko, apa karena menang Maroko lawan Portugal? Portugal tuh jelema ugal-ugal. Ané ngeroko tuh menang yo. Kéto asan. Makané sepak bola Indonesia dijo main ke luar negeri, ada main. Adané belih. Yang dini apa adan sepak bola di Gianyar? Persegi. Tiang juara dunia. Enten. Tiang di Kerobokan adané Persekalo. Persatuan sepak bola kalah lontong. Persegi apa karena sing tiang juara adané belih. Yé per itu kan tengo. 1/2 tengo. 5/10 tengo. Sepak bola Indonesia kan tengo-tengo. Persebaya lawan Arema majagur apa ya ulian tengo-tengo tuh tengo sepak bola tengo majaguran. Yang tadi luar negeri kan lén 4-4-2-1. 4-4-2-1, empat nyerang, empat bertahan, dua bek, satu kiper. Indonesia 1-10. Satu kiper, 10 nyerang. Nyerang wasit. Asal kalah wasitnya cacat. Manakar raga dadi panitia jani nyambut karya pelebon. Kenapa pelebon ini dilakukan? Karena ada nak mati. Ada nak séda, bendan ja ada pelebon, pasti ada nak mati. Coba ada nak pelebon sing ada nak mati. Cén malun pelebon cén nak mati, eh? Mati malu. Mara pelebon. Yén pelebon malun mara mati. Oh, sing ada bro. Bodingin sana. Combén. Inggih, ida dané semeton sareng sami. Tiang dadi panitia dini ring Kauripan. Sampun beredar undangan dari macam-macam kerajaan. Sing dadi amah jelema sebeng né. Nyén ajak cing ngraos? Hah? Nyén ajak ngraos? Yan. Héi. Nyén kalau Wayan, Wayan bener tuh. Lén kelaju. Awak dadi parekan melang matur. Né abang wijang Ida Déwa Agung lingsir di Kauripan. Ngampuan. Ketapian muluh patut matur né. Maksud dia né, dia né. Iya, iya. Jak nyaluh-nyaluh sing ya, ya. Tadi jak nyagur sing orang. Ini pada lengah nih. Ah. Udah nyagur ya nyagur, orang nyagur malu. Orang makan nyagur. Oh. Apa lantas makan nyagur bikin orang? Iya, iya. Né mayakin né apa engkén né? Yén nak mayak harus ada masalah malu. Engkén masalah malu gaé mara mayak. Muda mayak sing ada masalah. Masalah né bungut né lumar cai. Sing patut satuang ci, satuang cai. To masalahné. Senajan maservis bunguté. Sing kena hukum to. Tawang ci hukum. Tawang. Men ci yén ngraos ngantos jak patih, anjir hukumné, kéngkén setepel patut bener ngajakin madan angah umuhin masa. Jani kéngkén bener né, bener. Ah, tadi orang bener, sah. Aduh, ah, patih, patih. Mamitang lugra titiang. Ratu Gusti Patih. Gusti Ratu dané Gusti Patih. Mamitang lugra titiang dané Patih Agung. Engkén kabar kuda jani, Pak? Engkén. Nyak segar jumah. Nah, artinya kan biasa, engkén. Oh, ada masalah, ada jumah téh. Ketagihan maselo bungut téh. Téh, kéné, bubuh mah apa-apa. Ada marah, kén. Da nyaluh-nyaluh, da ketiang apa téh? Tegak wakin aja. Oh, kénten. Mamitang lugra titiang. Naga tengah tu. Nggih. Kami udah onyang semua pada teka. Tiang kok nyalan undang WA ampun. Cai dadi angga prawataka, nggih, dadi panitia adané. Dap-dap, dap kejang. Nggih. Durus beli nggih. Bin mani bekaryané jani. Mangkin semuanya. Maka sami ulamane sampun pada rauh. Angayu bagia kayun ibu. Nepukin ragan iun pesané. Nggih, ampun, ampun. Ampun, bubuh tiang. Beluung kenah déwa nu suba misi. Ampun, ampun, ampun. Banyak luar biasa. Mana apa-apa bau bubuh. Ini nih sudah diadeng. Kan nyewa ya gitu dah. Udah keluar kepes ini. Yang mau belah-belah. Masih dari ulang. Oh, cuma ulang. Asapunika taler Raja Agung. Aksamaya wantah sampun katonipun ya. Nénten wénten kangge sapunika. Ibu masih ngidih kambe ragané déwané. Betawang ada déwané kéto, déwa kayak melangkep kakang kayuné déwané. Mana patut di rumah. Di rumah. Minab saking uleman sané sampun kacarca, sampun akéh para ratu saking pura negara. Minab wénten sané jangkep. Sapunika para ratu. Nah, pamungkas, Paman Agung, itu masih pengabeh pelantikan. Yen nu ada praratu masih rauh nang janiné. Menawi sampun makasami kancil mriki inayang ada. Hei! Nang mudiang-mudiangan né ramé-ramé main jaga kapuri. Aduh, wénten wong sisu puniki tanggi. Apa pun raja nak buduh, pengawané sesek peseranjing. Sing nawang né Paruman Agung didi mai, ah. Wéh, nak ujang main nginjo rasa. Ada becica, ada becik-becik. Rasa puniki wantah wong sisu. Tuh kan, main. Oh, tuh. Aman, aman, ada dukuh, tuh. Apa, apa, apa? Raga, né cening di pura. Nah, niki purané lain, niki asané. Héi, Abi. Mriki dumun. Wéh, Abi. Mriki dumun. Dados nika nama Ida. Apa? Oh, iya, Ratu. Dadi bisa bapa ngajak cening ke main. Kéngkén unduk dadi kéto kenak lah. Sira baosang beli cening, awang ngawang. Pastika beli uning, né mula pianak di pura. Dua samayang titiang, durus tunas ring Sang Bhagawan. Parikrama. Ada unduk kéto, né sabda dija kan unduk né apa main né? Waduh. Ada bapa ngajak. Bapa ngayah dini di puri. Makelo ajak juru kurung dini di puri. Duk riin titiang ngriki nunas pamrajahan, kémaon titiang matilar irika ring pinih segara, kémanten ampura, ampura titiang. Puniki wantah Ida Agung Putri sané wénten iriki. Dadi kéné pianak. Sapa sira puniki? Né dua aden né, bawa ring pura. Dados sapuniki arin titiang. Arin titiang wantah niki sang gedé. Apa? Sugra titiang, Ratu. Oh, dalam ada pang terus, butuh. Titiang jelas. Niki kawéntenan parekan duwé nénten wénten tios. Bapa dukuh duk riin sareng ngiring titiang ayah. Mangkin. Kadén suba makelo. Bapa dingeh tiang, bapa. Makidiang upah, namani mapit ulung, mapit nyama brayané. Mirip bapa ngusah. Ada sesepelan bapa dané madan Kakul Buet. Mirip bapa ngusah. Pidaging nawegang titiang Ratu Hyang Begawan, menang, menang, wantah patut sakadi tiang bawa canda, sakémaon, tepangan sakadi mangkin titiang nunas geng pangampura. Napi ké sané makawin? Sangkaning manah titiang nénten purun sareng Ida Dwagung, mangda jenar antuk titiang iriki ring puri sangkaning titiang. Oh, jadi sampai. Mapan bapa nang apa kakul kuat benang jani. Apa nang lah? Tulus ngayah-ayah bapa nang kapit penak. Aji, nawegang titiang. Becikan jak tunung jelema punika. Kemudian dia mau ngeras gitu. Aden déwa né. Éh, bini pelungguh. Yang bongol, buta, bongol, buta. Niki patut sekali maos Ida. Itu lamun buta, nang udah beli répot-répot. Ngajak saja. Héi, yang gede, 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 ke Bangli, aku ke Bangli. Titiang sadurung jaga pacang nunas ica, titiang nunas bakti dumun sareng para Kéné, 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 Bapa Dukuh. Banten, banten. Sotoné Bapa ninguaken dané madan Kakul. Inggih, inggih. Inggih, inggih, titiang nunas banten dumun. Inggih, inggih, tiang paman. Lautan paman. Patut paman. Paman, yang tulung di rumah itu. Né pengantar kari, ada anu, kari orang ini. Mangkin dumun. Tapi malah niki tidak sesuai dengan ekspektasi. Apa gitu? Jak untungan baik lemone. Oh, majan. Ini cai memakro, nak bapa dadi balian né. Oh, bapa balian. Ya. Oh, ada nak dia. Oh, mayang. Iya, Pin. Negak, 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 Ci. Ayang, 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 ayang. Nggih, nggih. Nah. Isi dupa dah. Apa? Nggih, tidak. Apa giling napi sané pundut mangda macina janten sak ketika napi punika sané kabaos Kakul Buet utawi Kakul Mulud. Janten, mangda janten édéng nika ring lampu. Ratu Déwa Agung, puniki wantah pica saking segara sané keniang titiang. Puniki kawastané kakul empat. Yén rereh ring kawisayan kakul empat puniki boya wénten tios. Kaping siki wantah prasida jaga pacang napi wastan nyegerang sang sané sakit gila. Kaping kalih sang sané napi wastané buduh. Sepatutné wantah para ratu né jelema buduh mai kangin kaul. Luan. Wah, kula nang ngadeg Sang Hyang Tiga Sakti. Suasana. Nak kéngkén maksud Yang ngeléng di dia. Sapunapi titiang pulang. Lah, main coba kubur itu. Takar urusan ini. Ini kena aja nih. Hah? Titiang puniki saking Sekaa Drama Bon Bali. Ring rahina wengi kadi mangkin kali niki sida titiang nyinahang bakti. Ring Ida Sang Palatra dumugi kapungkur nglantur puniki drama gong duwé tetep ajeg ring jagat Bali. Riantukan kepada ada balang ini.